енді жүгіріп жүрген кезде білмейсің қай жер ауырып тұрғанын, десе сөйлей алмайды. Өмір бәріне үйретеді екен адамды. Кез келген қиындықтан шығар жолдың барына сеніңіз. Емдім жақсы алса, бала тұрып кетеді деген ойдамыз. Мен кінәлі емеспін осындай болғанына. Жазмыштың жазуы қандай болса да, үміт оты сөнбесін. Өзімді мүгедек деп есептеймін. Себебі мүмкіндігі шектеулі деп санасам, өмірдің шегінетін сияқтымын.